kokore ke hufanga mohenga hi tal fatapu ko dope fatapu at pamihin fatapu atu ke ho eki ka ha takilotu ha madapure pe ke tonga ko dope ku wa atu ke de modol ai polokalama ko ia whakawiki ta ngawe anga mahene atu pamihin ko FATUFONUA fo o pe mo PIVENI PIUKALA pe me tonga eki ai o ku iheni ke ma whahoko atu e polokalama ko ia ki huikeni, whahoko atu pe i he reo. Ko whataonga pe ku ongre rea atu e tau polokalama ki a pina, pe a kapau o ku iai hapalaparema pa mo kātaki pe o toki whahoko mai pe ke lava ke whahewakai ki ai. I hene tū kua ki he pongpongini, o ku iheni a PIVENI, ke lava ke whahoko atu e polokalama. Tatai rei ko he polokalama he pongpongini PIVENI, ko i loi pena i kai ke lava ta polokalama he wiko o si, ko i ngā ko i palaparema ko ia o e networka ka ko nga i he weekend ku lava whahoko e polokalama ko ni i he pongpongini pe ku whiwhia ki tai rei koe malo ngā ue pe mi tongana ku mou whiwhia ke ki he weekend lockdown ni koe ni malo pitolo pe malo e mawhunga maari ko le pi ke hufanga whatapu o e whanuani uha hako koe mo e havili pe i ngai ahon. Ko wangi ko lau ko fu wiki lockdown ko gen. Koi. Ko eu ko fu ke kau ke tu ke lockdown. I kau be fu ke solo ko solusioni ke ne solo vai palparema. Koi. Ko solusioni ke ne te compound te palparema, Koi. Ko Paige. Ka koe whakatoa. Oku mawhi boi ki nampe he ngahi mea ke pe. Koe hopo koe mea oku. Awana ki whai uka au. Koi. Ai hopo koe bribery. Koe whi ki nampe he weekend. Oku tiu he Friday koe ni ngahi legal submissions. Kago mai no be foka kau loe a tau ke ni me fai ta Koi. Aku ala ka do be ke fa ma ngai fa ngam ngai fa matala to fai tu ni Koi. Mone apito PIVENI ko tui ko hange ko ke whamatala ki ai ko wike whemo e ki nai ni oku wike lockdown ni pa ku koe ke tuu e ngahi ngā ue ko whahoko ai ngahi mea ku lava ki whai ma teu kai hange ko ke taranoa ki ai i he teu ko i ai hopo ku wakai hope ki he ngalua pe ku kamata ke whatonga i he kakai ku kamata ke nau taranoa ki teu ko ne hopo ko ngā whoka ne fuwawe mai koe ku kamata ngai hopo ko ni hui ka hau pe ku kai ki tau tatari ki ai ke tau wakai koe ki he ngahi whamau to tonu koe ku hoko koe whetu to tonu pe ia ku awe ki ai whai tonu o e ngahi i siu peheni i he hopo ai ko ne tu ko ne hopo ku o kamata hopo ko he aho fiha aho haia mata he toplelu ka hau toplelu ka hau a toltaha koi ai ko e fa fua ke foi a heua ai ko e toplelu bem falai da osia okay taku oku sai ko ngai hopo ko ni ku wave au pito ko hopo ke toloio lere ia ha mahina ta ko na aho pe ua ya mahino leva to ko pena to tala tutun le to ngai aho ki muia e to ko ia PIVENI ai COVID-19 ko wakai fo pe fo ki he update ma ko ane afi te ke ma update ke ahoni ko ane afi ko wakai fo ki ai tolu afi fitunga walu fa ka to ko case tolunga no fo o ko ele active case e wafe tolunga fitu ono recover to ta have tolunga hiva pe asipe na resina mate to ko I hene tu ko ia ku makatu unga ni he press conference kana to osi na whakaha ko he paremia pe mo e kabineti o ku makatu unga na whakau ke whai ko lockdown ko ngā ku neonga mea ku fulahi ene mofere
na e pehe foke tahai he polokalama ke heia ko na fua ko ki tonga na ku mahalo tapolo apo e fika ko ne keisi ia he wai pe kakai na puke pena do nga hi feitu ka ko ke report na toria ki he potunga mo oi po fare mahaki ke lava ke hiki o na fika kai ne tu ko ia na ke fa ma fa ne nai ku kai ke tu ki he lockdown ai ka e ko ke pe lava tokoni mo ki lockdown wi ke taha ko ni ki he ki hono ta ofi for keisi pe ku kai ke ane fu difference ana dynamic ya ke ya ha fu difference ya e solo ko uhangi ko lau os mo fere ai vai la sia community koi na mo ka minista ka mo na to he puke ai ko feu i leva ke na ke tu ki e pe kakai pe ko lifestyle pe ne kakai ni tau te la to mafuri me ai koi ko whakakau ke na hanga o manage ke control ai mafola go vai lasi ka we ko whaka vale ke whakakau be me ko ni ka ba wa ha mea o airport ka ai ke turi lue ke turi vendolo we pe te lava o fama pop ka pau ko ngai fonua na muri o kuna o tare na to contact tracing hono ngau e ke teknologia koi poko ke na lava mapure he ngau e ke contact tracing e teknologia o kule sita ka kai pelo poko na ku ka supermarket pau ke swipe o na ilo ai poko ko ni ko tongani ka ya me aya he ni ke ni faya ke contact tracing koi ka ha me na faya ko he ka he rentol o tanak mai fo matala maki motu pe ko haina fe tu ne alga na le o be ku ha ta mai le fa no fa ko ke na I mean hange na fe ke na po ya ke na manage masi o kai fa puto poto e fa ko ya he ka pa ne lava pe o malu he pota e mai kiu ko isu ke ya ko ne go no for community pa la pe utisi sin hala ya ko na mo i e fa ta pe ne solo hange ko u fetuto ko ki hapai ko sai ko procedures ko fonga ngawe na ngawe aki mo isolate fa hinga go ai alu mai mo ngare sisita pa mo isolate foi a ni ko fehu ya tu o mo manage fe ke mo fa pa yo na isolate mai me pe na tol ke ka pa si via tu o ku na positive ka ke na fola hirian ko ya fanong le regi fo hirian na ostala mai e malava be ke si via ko he va ka ho o ko ke positive ko ka to go foi a fa to foi a ho fit to foi a ngo full pa ke to ma koi aya ko poini e tai aonga na whakau ka pau na tuanga pe ka kai ko foi whekau pe ke na isolate pe tuanga pe ke na tau ataina tai ha monitoring mechanism sai ko ni na si ka to ka fola ga pai he a ko na whai ke ka fe ko na e ta fa ko ta mai ko positive to wa hi vai ko foi ne ko na ka pa na mau ngai na ngawe na uspakau ke whaka papau i koe aha koe nei o nau isolate he o koe ki te aha nau contact ki hato e taha he malama peke nau to contact pe nau tau ria he aha pe koe pe nau he kai te kei ke asi mai vai la sia ai kou nau lau kou kei pepe ia ai o toki mafo mai ia he nau toki alu ai ko sia pe o os vale ke na finga na toria i he manpower physical power ke na mapure iaki pe micromanager ke ai ya mo faka kau o pesete val no ka kai fonwa safa ia he foi tutun kon lockdown
Pese te wa no fala na tori he o kita. Ko ha ko ki o va ko he na ki ngoe to mai tu he hala ku ma ke na kiki. Ko kakai ko na ko ki tai. O ama he fi ko ha ki o va ko me na kiki mai le va foto mai e market ke ku ma ke ai na foto na gi. O pe ko kau private sector ko tu ko ne na ko loka ko ni ko ke va na to ko ni kai pe ke make money ka ta ai ko ya va ke he me nga fa puanga ai ke au ke fa ka poto fa kau o to to ne na usio na to le ko en wa en me to fa fen he ahon e ya ta ai serious ko ki ke se wa ko na ki he o asia ke he e website de WHO ko mate covid ko me go tau te fe wi me ko fa mata ko mo ke se wa ko na o su fa to lo wa o laki hu penai be mo na mo ha tau he na to Pero tala mai veo ko mate covid. Sai. Kadau ti tau analyze fa le. Tala mai ke o hu teria na mo puke covid. E tu punga mo mate. Os pa hu ke puke pe. Ke puke pe pa ke mate pe. O ki o ila ya ma ko tu pe ai ke fa tau he to ko di ma. Ai dia ya que tá aí. Vai, né? Okay. Se pega carro. A faina adverse effect. Oye. E tu punga e si o fu mana vahe. O mana vahe be ai fai tu. Ko hanga pe analyze pe a situation na tongani. Mahino ka te au e situation na mo. Ka ko me ko no o si o gai. Ko New Zealand na yo website go WHO. Ko New Zealand na o sia o te 500,000 na ko puke. Ko ka mate ko to te ni mano. Pe wanga fe na wanga define to ko for extended ko mate ni mate covid mate ni ko mate ko me ke ka to ai te ya for extended from mamani for ko no fo pe o mo ta fu pe ko ha o me fe fu i fia e fu mana va he ko pe ko fana o me fe to punga me fe e fu mana va he ke omicron as if like the matter of life and death hange ko hange ni he ke tau ko ye to lava mama ni o ngau ko nga ko i fia ke ko omicron hiri an ko ya o se te ta ai te whisky. O ke te ki toko ni mange ka au solo. Pe to ya ha to uhinga ma lunga o ku ke fanongo ai. Ka ko ha ko la. Tu foi 500,000 na kana nusila. O ospuke. To te ni ma no pe osmate. Not even 2.02%. Aku pehe ke ni ihi piveni ko e tu ko ki tonga na ko inga po ku mahino pe te famatala ke o mai pa ku mahino ile rei me heni ko inga ku fu lai fo ke mau fo mai lockdown ko ta ne u mau feta kai ku mau ma to ke tu unga he tai ni minu silani o ku kaka ia o ia ta mano tupu alu ia fia anu ku lau ko 500,000 e to ko lahe da ni mu puke ni silani ka ku hange le ba pe ia ai vai lasia ko ni ia ko hange pe ko flu ki he tai ni o tokanga pe ka ia pe ku na puke ku na ta mai ku na tokanga apu to pina to te ria na ta malolo ka ku o si treat pe hange ha flu he tai ni minuslani ko inga ko ke te fai nga fatapta pu ka ko me o fa ha mai me tonga na ko inga ko mo to ki ma u pe ne vai lasia ni he ta uni pe ku pau pe ke mo fo mai nga hi me ko na fo wa muri ni to lockdown ni mo ha fu pe ya be foi tu unga to ya o ke ai mahalo tau ka ha foi ya ko ma lo to ya foi ya ma lo to go ya go ya
ko winga papa te ke fa fok pe ko ya ai makatuunga mo winga le lei ai time dai fa lok kai a murina ko ia ina nau whakaukau ka nau tui ke o hake ai vaccination, fully vaccination ni ke pesete vau no. At least 80%. Good. At least. Ko mga tuungay uhinga na nau. Good. Ai nau lockdown ni kai whinga ai vaccination ni ke alaki. Mona. Ko taimi ko na haaki mai ai vai la sigi tongan. Ko pesete hiwa no vaccination ni. Good. Ko ai ko se hui le wa hare wa uhinga pro ai lockdown ni le wa hare wa uhinga lockdown ke ha ke ha ke ha ke pe mate ke ki lahi ko nga ke mau ta mo tokon ko me ta ko ne tu ko mo ne pito e whakaukau ko ni ke hanga o mai i ne tu ko ki mo ke ta alonge ki he issue mahu inga hange ko o whawhai ke tala noa piveni ko o tau o hofi fo ke COVID-19 ngai puri anga ko toa pe o ku wesia he COVID-19 ka he kai ke tau no foa i he fo i mea pe taha ko COVID-19 he koe me ngahi mea issue ke he ia kwhia mau ke whahatokanga ke ai ko e ako ko drugs mo ha fu nga issue pe ak tawanga mahen ke ai ka ta fito ke ha ko ka ta gi mo ke ta hoko ki ai o gwe nga fa matala ta nim ko tu ku mai ka kai a pe he ko inga fo ke na o fa o vale pe vai la si ku tala mai ku asi holo nga i feitu o vale pe asi va na ka ke alo ha fola ia ke fa contact alguna fofa na tolo mahal na asi itongana pe vai la si ta ko o si ka na ka ke fa tokanga ia ke ilo ko ka ke ilo ke po ha no mo ni ka ko ka neongo ia ko tu ko dai ni mi ko ha ai wesia dai ni hoko ki he a ko itongana ko ia e sol ka ia isi ko fetala no ai oi e ko palpare ma ko ni fetaula ki mai fai tu oni he ahoni o ko hanga o whakapipiki ia ke tae mateu teu me tau e ua ko hiri Koi o kai ke hanga o ilo i koe ha ai mo oni goni ke he hu anga mai vai la sige ni Koi o hange ko whakatala noa pe he whahinga nai o siloton be vai la sia Koi kana kai ke fu whatoka ngaki pe sai ko ui ko kai ke mahino pe tau pe ke fai mone ko ngai mo i ke na ma tala mai ke kai mena na hoko o atare mo ke kai ke na speculate anga na fokau te ke hala ke tau pe tau hala ki na to ko nga ke ko ke o mai fa ma tala ko me ania ko fe la veo ke ai solo ko tu ni ko ni ai pure anga dai o mai pe ko tu ni ke remove ai CV goni ai form ni ma ka tau focus pe form no mo form fitu ko foi tu ni ko ya o kai ke hande o faceless fakako ko he ke algo xio e solo ko faka ilonga ni ko he fai tu ni ko kai ko hunga ne ka ha contingency plan na ka mantu na tata no contingency plan i he redundancy siu ke he ya ko contingency plan i he apply ko ke pot na wa ko in a scenario hit he vai la si iPhone wa ko palani te tau hold ai palani no molo ka tau alge foi contingency plan we ga blawe ko me go go contingency plan sai ko hinga leva a contingency plan ko ke ne mitigate foi ba time o hoko ai foi palparema ka ki whakaukau he mea koe ni kau mantu nei ta wha POLOKALAMA mai tau kōsi wha ai mai nake wha lango mai ko pehe wha hinga koe pureanga koe ni ngoni mea koe pureanga langa whanua i ta ofia o ke tau sio ko hono fua ke tau tala he koe whakaukau ni so
e tau e ua ko hili e tau e ua ko hili nai os whakapopo uri mai ai konga ao o whakamahino mai o kua e matangi o ko hanganaki mai e whanua ka wei e ilo po whee taimi matoa pa tau lue mai ai sai ilo e whee taimi matangi ko ta e solo o ke whakaukau o tangata ata mai le rei kita ka whawhatonga matangi pa titu mai kita toho to waka ke te wholau kita ko kuhinga fok solo he nai pehen ko whakaukau ko koi ki he ako ko foi uniform ko na fai ke ako ka to se tom gon he pureanga gon apo iwa ko ko uniform na fai ke ako ke tatau e quality e ako i he loki ako ko to regardless pe ko fe apiako pe alu ko fa kau sai pe ko foi ngawe ko na fai ngawe ko he intelligence oi kau fai ako na ave atu he silapa pena ngawe po ngawe ya mo pa curriculum mo va sivi ko no unpack ai silapa pe ko curriculum unpack ke stofu hia anga hire volo ko tave me level klasta ke level form fit ko no uhinga ke lava ke provide clarity i he mea ke ako i he kau whai ako. Ta tau ai pepe koe hae tūnga na tau ho whai ako. E lava he ki mape koe oi silapa. O tataki kau whai ako, he ngahi ape ako ko tope. Pea malawa rewa ke tau whakao whiofi ki he matiuriolo o kuako i o tatau he ape ako ko tope. Pea koe abilau tohi i pangai motu koe abilau tohi rei mātua, koe abilau tohi nuka alofai. Kai ke disadvantage e whanau ko ngā koe na oge a koe motu. Kai advantage ni ko ngā koe na mai a koe alofa. He taimi he fwoi whakaukau koe a. Kai usia mena ne whakahoko re wai he po ngā ue he fwoi taimi koe. Kai ke nau toi tokanga nau torea ke mea koe. Ila mena nei hu mai pureanga koe ni o alu ke ho nau iwi. Toh po pao na toke nau i tahi. Kamte i form ta haim form 1 me high school. Fafoki foi ke primary school. Langa pia kore. Koe pa nga ko na mai ke COVID. Kai ke nau to foto tu na to hapalan hana toria o langa ngahi person fan. Ngai abia. Na spend a million tupu ya lau million ko hinga ni so hospital te mo CVF ai klasion ka to go po CVF class val form 2 koi hospital for tu mai langa mo basic ka to unga we ko ya so he full time na lo tonga to mai fu konga au ko fa po ri ke ka u fai to va ka ke utai ke langa ka koe te utara koe hae uhinga ai focus he mea koe kulanga. He koe whitu ea whakamore pānga. He koe langa e mauai e te ki komsion me ngai kautaha langa. O ku ilonga au pito ai kau minista aia au ni e umea koea. So, koe ke nau focus nau toria i he mea e tokoni ke quality mo mako i whānaua. Koe whanua. Ma tui nau whalawe solo. Tau ko tope, ko toko tolu afe o sivihu. Tau ko tope. Kau keilo toko tolu afe o sivihu, toko ni mangea upe o mak koe form fitu. Whafofua re vaisi. Koe patset o e ako he tau ko tope i fitu ngo full miliona. Koe productivity e ni ako. Kau pehe koe ako. Koe mo sistemi o tau whahua te e tau whanau e kelas taha. O vilohi fo factory ko ne ako aloi o puaki mai form fitu.
tau whahua te toko tolu ase. Pua ki mai he ko toko ni mangiau. Pe whakau o productive o tau o mau he kakai to tau tu hau. The value for money. Ko panga tuku hau. Fitu noa milion na he tau ko tau beo injecte fu factory. Wah, no for go em si pa go be. O ko ai me o fi ala kla ya. Koi. Ka pau na tau no foi tau focus ke tau ensure o ku a o fom fitu a to at least to was o wa fom fitu. Koi. E foi ko hot po to. Te tau lava re o fitu tu pe fonuan me massive siwa. Te stage standard of living te ki fralakan. Mola ya pito. Aia poki e PIVENI ko foi konga ia fai ke ho ha. O toton ke fai ke ho ha. Ai foi statistika ko ke hanga o mai. Aia poki na ke fa dala no ke foi statistika ko ia si ve to tolu afe me helau to pureanga hu ke ngai kolisi. A uia ko ke me ko ma wa na nga we pe ma wa na fai nga mari ke ako i muri. Ta pe ko form fitu o se na o ma wa na nga we pe ko na ma wa na scholarship. A uia ki ai ko to ni mangia upe. Ne to ko foi fika ko ke te fu fe ma uia ke ta to fika i fe ke mahino ko me be mahino ka ta do lo ko ai foi kepi ko he vaha o ko e palo pare ma he vaha ko ni ko ha me o ku nganga ngai fika o toi peto ko ni mangia upe ko tu ko foi me na to tonu ke fai vakai ke ko me fe hu ai ko ha me o ta offensive form ni ma he ko si viene ku ne kamata no teu i ko e fana wako ke na wa ke si ko form fitu ke te sayang e na CV ai ko ta haya ngai palo pare mai ku hoko ta ni mi PIVENI Oia so o foki fatala noa ke neo o te foki mai pe ke tala noa he loloto ai foi to ko ni CV ko ka ko ga kini mai ke palo pare me foi pa ta o eu ko ni mai ke ta moi kai ko ya contingency plan da moi hala me na fai focus solo e foi ba ta o eu ko ngai ta me na mo re pa nga ai pu nga ya ko langa foi langa ko no sa school koi solo hu fia sa school he a ko pe lockdown ni lewa ai a ko he a ko poi ni ko hanga ui ngai ko me ai na nau teu ke tai me to mai vai lasi ke nau langa ngai fu pe soni langa sa school langa form 1 mo form 2 os pa langa be mo ngai pe son fan os pa to mai vai lasi ka ta punya ko ka ya au ngai ta u me o ko pe o ke ata mai lele e tau ko fai tu ni he foi ta fa ko ya ko a pe fa ka pa mari koi Oscar to u to po pa da fai tai i fatonga matangi. Ko pato mai ko matangi ko da fai ga teu. Ka to u me ko da fai e faka mamafa. O ku loka ka to ai. Ka jane a da. Ai ko feu ile va ko interest a high na fai ke fai tu ni. Interest ai kakai mo fa na wa ko. Pe ko interest pe a kau pai pa mo kau langa. Ko feu da. Koi. E ko chama ko ka foki mai au ya ke e solo Koi. ka foki mai au ya ke kau kon no remove a CV me form ni ma ka tau tok CV pe form bueno e mo form fitu Ai foki e PIVENI ko ki mo ki foki mai ki ai ko ta u ua ko ni ke tala noa ki ai ko ta u ua ia ko ni ke te mahino ange ko o ku ke tala noa mai ta u ua ko ni ko na ia e pure anga ko ni na premi ai ko a pohi batu ene toa ko nga ko ta u ua ko ia na ta fononga mai o a umale vain ke pure anga fo o he tai nim e pure anga lo tonga he tai nim ai ko ta u ua ia o matu unga ai ho fa tala noa ke na toho po pa o ki tahi he tai mi te Oia Oia i solo he ko ma asi wa no wa na i lo
lockdown ya fonua loka pota kono winga ko tau toka teu ke matang ka ko nga wen na fa ho foi wa ta wa mai ai ko osin ne ta wa ko to foi pureanga fo wen ko na hu mai ko ni utu ta mai ma ko winga ko ta no ka to ngai to waka go ya ke fai langa nga we langa fu sai school spend moi miliona ke langa ngai person taf langa mo form 1 mo form 2 ya ave ya ko langa pe ko mena na fai ko langa pe ta to mai ko ne matangi ya ta loka ka to fu jo ga te ha nga ta person ta fan no ya nga ta ngai lo ja ko ya nga ta sai school ke mateu mai ko o winga ko ko ya ko fa ya ka kai po ko winga fo fa ta no ko interest level a high na winga fai ka to me ko interest ya obviously ko ka kai ke foki mai benefit yo ko ke reap ka kai ha benefit me unga we ka ko ne reap benefit ka pai pa be mo me ka ula ka ka ta la ikai ko piveni ko katak mo ko nga ko ilo be o ko ke loto ke hoko at hotala noa ki he to o ko ne form ni ma ka ko hinga ko loto ke ki mahina ta fa ko ni ko ai ta ha ku ni hanga o mai fa kau pe ko tu na ke kamata tala noa ki ai ka ku ka fe ma be ke ki fa ma ala mai ke mahino ko fa ha mai ai to ta ko ni ngo tangata mo fa kau ke to tolu afe na civil lava pe ko to pe toko ni mangeau ko fe hui ko toko tolu afe na e ako ki ki na tolu ai leson tatau pe na lava e toko ni mangeau ia form fitu ai ko tu mahalo ko hinga mai fo ke fakau ka u ia tolu afe na sivi me la do breanga o pe ke form fitu toko ni mangeau ko fe hui ia pe na e ako ki ki na tolu hanga na ta no mai fo ke na fe nga e sila pa ke tatau ke fitu ko to pe na ako ki na tolu nga me tatau pe na ko uhinga ia ku wa o ego form fitu to ni mangia pe ko uhinga ko fe ta no ko ke issue ko ni form ni ma no bi mo ke foki lewa ke quality education ko na uhinga ta no ai mo me ko te ne lava o solo va to lo afe mo to ni mangia ko uhinga peso ia hogot ko ia uhinga foki fa ta no afo ko pe Ita o ill advice ai minister. Eu quai que netari advice. Eu quai que eu lava o fa le que hanga foi peteni quando fai tudo ni. E quai fa kau en solo. Quai assessment ni na ngawe o inga pe ko os mafuri mai mamani. Assessment ni na ngawe ki a pe ko CV pe ko ai all form of assessment na ngawe mai ki a taimi ko assessment for ranking ai pe ke tana tuunga ke fa ho tana tuunga ke fa na wa na toki tuli moi mai fa kau ki moi ni mai iwa mo fulu wa fe ai whakau ke ngawe ake assessment ni for learning ke tokone assessment ni ki he ako ye whanau na kai ke ngawe assessment ni ia ka assessment ni he taimi kone fui ngawe bea ke whatutunga kana tawa utatol ke fui ai kone tau alo lave ai standardization ni alo bea ko haipe na kai ke uhinga ho grade 1 ia ko ia ko uhinga he na ke competent he silapa na uhinga po grade 1 ko ia ko na sai ta hai kalas ne ngo ka pa ko sai ta ko fu ma ka fano ke grade 1 ai ka pa e tai ke fu ma ko e fanau hanga sten ta isilia o fabricate foi moni ia me matu apa me fanau ta ko hinga na activate pal parema o fanau o
o huke ngai university o struggle mai me ai terminate na wa ko ve mo na ngai family ko pe to ko o kai ke na o offer ya na offer mai he na fa ta ya ka na o fa we vai kana kai pe ke mateu fa na o teu ya ne fo no ko te lau mari ko na fa ya fa kau ko reform ke to kanga iki na ngi ai mea kwa ko i sai ko sivi ko he klasi ono neo ko foi sivi pe na ngau pe ko foi sivi hu ke sivi ka fu to mui ai foi sivi ko ya ko nga ko leki ai monitoring mechanism ke pehe ke lava e kau fai ako mui e form ta ai class u class to la taimi na ki ngau tai lahi i he papapopo tai lulu pamo tamo fo ela ko fa matala ton ben ai putea ko ai fa na wa ko na hu mai me primary school te ke na lava na autoria identify ke na fo idea alphabet ke so ke hono threat mai inherit fa na o palparema tai tokanga pe ko foi sistemi na to sivi pe classe ono ta kai fo ke ya fa nga mechanism ya ke na hanga te ai ke repeat ai classe ono na social promotion to alu pe classe ono ya to alu tu na to le to fa nga ta ia nga ya ko sasi ko ofeina nga ya ko sasi he ko na to le na it value for money o atu fa na kepi o tono no anga na hanga le na tolo o fatu ai POLOKALAMA interventions ke preach ke tono no go me primary school kai lava ke na fononga foi fra am frako o secondary school ko hene pe ha ure vai ki ma uinga ko ni e kala noa mana tau fa da no biga e solo taxonomy sol ai ma uinga ko ke o mai me ngau ko ya o tokoni ki he kau fai ako silapa mo kau fai si ke ne hanga muy e ako e kau le so ko fa kau ni so ko me ko ni na ngau e ki ai e mu silapa mo Australia no ngau e ki ai a solo taxonomy ke treina ke kau fai ako ke fai ako kana ke fa ngau e ke silapa foi mo tolo ko na foto ko he pasiki ke rakamata me silapa hon o mai solo taxonomy o ngau he silapa ave silapa ko ke kau fai ako primary school ko to ape ko learning outcome pe ko ngai ilo whakaako i ha foi topic pe ko foi subject o takau ai mea whaamu he silapa ki ako i he whare ako ko topi pe tatau me ko hai whai ako pe ko ha o whai ako ko na captain na ko he tau ko ia mo whai ako muy taha he mea ko ia tatau me ko po te na ola ki whare ako te na ke ako i pe mea tatau i he na pe he e ia i rewa ai improvement he learning mana tu ne ko anga ai whai nga whakau koe aho koe whai a koia nai pehe koia source of knowledge koia pe nai ai textbook pa koia pe nai kan ai hangi pe ia ai whai a koia pe wafnga tuku o ku kone ai kapai pe mai whai a koia ke he purea os lere au sila pa foi mahina whago ni o sio sila pa ene whai a koa ira foi ta fago ne de que lava o mesa pe fua foi ta fago pe na ko fa na o mena na ko he ko foi fakau mo tu ko fa ya fakau fo ko teaching and learning ke neongo o ku ke fa ya o que lere e silapa
kako konga ia ho responsibility pe ko system pe ko mechanism ke na hanga fa ba ko me na ya ko i o ku aku e fana foi konga ko ne ke fai ki mo ko maka tu unga e ka pa te tau hanga implement ni foi fa ka ko e solo te tau lawa hiki ha ke to ni mangia o go he ton fitu o to wa ka pa te tau ensure o ku aku e ka e le volo ko to pe a me o se ma o ti mani e POLOKALAMA ko de volo Koi. O inga pe solo ko fa ma ho inga pito e fa matala kon ki o mai oi he ka pau he kai ke tau ai ko fa kau ko na mai ko solo tek sono sai solo ko me ne ta na identify go he area ko de Pacific ko ako mauloto ko 20 ya na drive ya ke tau funga ako go gimwa e na peheni ai fakau ya so ke fakau pe ko wa pe fakau koi hanga disi mai kong ai five wa kau makafa ai go lisi ko te lisi o makafa ko funga si se via ko ako ila e pe mai whakamatala i mai ai function o aka foi whakamatala foi function de taha ko ya makata ai na ka koe value na o mai ko he solo taxonomy o ku value ke a ete ilo ko te urikolo ko te whakamanatu te ilo ko te mahino value ke ka fonga sivi mo fonga fare rea ko taingo na ka ke fa ke koi me ta na ka ke lava he lia ko ya ko mama la ka ko tonga ni pe ka ko pasiki ta to mama na ka ke na ulava o set has tended hono value ha foi maka ki ha foi feu ko ha foi e faka mau inga koi na kapate ke whakau ke foi whihui koi. Nā ka ia hano whai ngā world standard kona. Ai koi foi whihui define photosynthesis, the term photosynthesis. Koi whihui koi pe koi hai foi value maha toton ke awe ke foi whihui koi. Kai ke aha foi whakawhia e pau a koia. Kai ke aha foi standard ia. Ia foi mea ke ne hanga oange foi value koi. Ai ka pau ko ha whihui koi a o whai a he apia ko koi. Te whakakoi whai a ko koi a ko whihui a makaua. Kani ame makaua. Whakakoi whai a koi whihui a koi a makata. Makata. Sio koi whai ngā palapare mai a. Nei kai ke taulawa whakamā o popo foi factory, foi machinery e ako. Ko taimana o mai e solo. Hanga he solo. O lava o ne hanga rewa ia he solo ia. O ne define mai with clarity I value toton a foi whihui. Pace i curriculum ya. Ko silapa ko ya. Hange ko ni. Ko whakakau ko solo. Ai ko nga hire volo ke he wha be ko hanga ya to au nga ia. Re volo ua ki ia ke te wakilawa identify. Ko whaatano ai level of intellect. Ke te lawa identify lau mo aka. E te lawa identify kaporeita. Foi vai identify konkonga lava for matala mo ono shape ono physical outlay
level ulakia level wa ai ko level ulakia ko level ko ya ko o te me ko ya ko maulo to pe o ko me ke te fu process fai pe te sio mo te o level ke te lava whakamatala explain the function o ngai kongonga ko ya so tai meu tau ki te ka te abstract tau tano da to function e aka ko i tau la to sio ya tau tano function e ai lau level tolu level ya te tau la vai o kala no he interrelationship se kau aki ko level fa go fa matala go extended abstract taimi go te taula vai o innovate taula va ka pau e maha vai te tanke vai hame hoko ke me lele vai maha lolo hame hoko he ko nga he te os ilo na ngai function te ilo na na fi kau aki pa te lava rewa o kune ke hanga rewa o akahi te thinking department ke te whakakau kau ke te ako maua ai ko ha foi subject ko topic ai ko foi topic ko topic ko foi subject ko topic ko foi me ala la pe ia fa ke hanga o te hanga apply ka lava ke mo ui foi thinking department ne remove le vai me ko fa mama fa me ko ako mauloto ai o tau si o go tau pau solo ko fa kau le va o no remove ko o form ni ma o sive form ni ma mana to ko form no ko ngata anga form no ko kakato ya tau high school form fitu ko rocky hange ya foi preaching me high school ki university ko falere form fitu ya ke ako fa university hei kai solo ke taulava o fa pau o safe ya secure ha taulang ha fare ka pau te tau remove ai ngahi monitoring measurement going hei kai te ke lava o fa pau o kuma o fare ai malo feunga ya malo ai o fa na ka pau e toki kakato pe langa fare pa ke toka la to sivi ai ato o pe watu ki ka ko uhinga mahu inga ko assessment for learning o tatau ya mo sakau ko langa fare ko langa pe ko o se foi fariki alo te ka examina inspect ke mahino o kuma o fariki ai foi timan faka specification faka strength faka technical que foi tunga fare quando toki mau go ya pa ngofu ke na foka ke holisi pose holisi na o ma si alu pepe a ke neos pa ko taimbo e o mai ki o ke feel safe o mal go fan pehe to pe ma fa ya pa ai ke toki sivi i pehe os ke tuanga mai ki tua o pe solo ko fatu tama ko ai kai ke taulava te ia te whanau ki mua whanau toki ko konga ta hai ana ngai reform na fai he wastani ma na ia fa amu ke ia ngai mock examination te he po ngau ya fa pure anga I see form 1 see form 2 form 3 form 4 ki mua pato kamata form 5 ke unga ke mateu mai whanau ke taimo go o na wa mai form 5 una osianga ke foi set si faka kau go ni solo taxonomy e ko mana tu ko fonga fai ko ya go na ke no fo pe ya na knowledge driven pe ko ta na ki fa pe ngai foi ilo e ako maulo to pe ko
koe hai loloto, koe hai maalunga munga Everesi, koe hai kilomita mama mihin ki wawau, pako mauloto pehepe. Kana tinga ke teu I whanau ia, ke nau progress lelei, me ngahi timan, o level ko toa pe, ke na wa, koe uhinga whoke whakaukau solo, ke sive toko tolu afe, pa tau whaupe foi whonga ta tau, toko ni mangiau for the last 20, 30 years, koe foi outputi pe, ke tau kei hoko at pe whai mea ta tau, mo amanaki ka haulau ke, koe mea wuie Einstein koe whase se. Koe uhinga e whakaukau koe hono reform e whakaukau, ke ngau ea ke solo, hono apply ke curriculum o veteki. So koe whakaukau e ne whai ako e solo. O koe i ura pena ki whai ako, ka nau ki whai ako. Koe whakaukau koe whai ako e o mai whai tō piki ka au. Pa te harewa o momo iki e whai tō piki. I he whakaukau ka aku, o tok whai ako ke whanau ako. Ai koe whai ako ko tō peo ne whai whai mea. Pe whakangatanga pe ai foi anpeki a goia ki ability pe a whai ako. Koe whakakaukau wana o mai he wafta ni ma. Ke haia mai he kau he ministry, he kau subject expert, kau fika, kau accountant, kau fisik. Nā mai nā toria o anpeki. Ke momo iki. Ai learning outcome o whakatua te silapa o ave ai e ngau kau whai ako. Ave ako, access kai whanau ako, access kai ai matua, access kai kau whai ako. Ke unga ke inline, e ko taimo e hawa ai external examination, me he national standard. O ku patau e mea nai ako i ngahi apilau tohi ma ngahi api ako o high school. Pai malawa rewa ke tau mite fo standard, pai te tau lawa rewa o whakapapau ko toko lahi taha wo ki whare ako o una wako. Kai o te tau kei excuse aku pe ria ki ako whanau, tai toka nga whanau. E kono inga he kau hanga whamalo hui e mātua ke na o to tongi ako. Ko pau ke awe nau whanau. Kau kai ke aha me ke nisi mia ke ne hanga whamapau o ku lava he mātua rip ha value e nau to tongi ako. Value of their money. Ega ki toki mono mai bioka whe ngahi tawhako te ke ulawe ki ai. Koi. Maoni apito e piveni koe ai ko foi tawhaake mahino apito te nime foi whamatala ko ke whai. Ngā ko ke hanga ko o te whakai ki apito ai tawhaake na tatala noa ki ai e sive toko tolu a whe pe a uia ko ke formu o no form fitu. Ko tau ni mangi au pe. Ai ko ke hulu I mai whi palapare ma. Ai na ebe ni na nau mai ai whakau ko ia pena e whakahoko ngā ue ko ia I he taimi ko ni ko na e pare mia ia a Crispo. Hiwa pa ku mahino ho tarina ki tala mai io na e whai e reform ko ni hua whitahan ni ma. Ko ngai ne taha kou whai kia e waka I foki I hono to'o koe form ni ma. To'o koe form ni ma he tai ni mi. Ko whai uhinga e ua na e mai he pare mia. Uluaki. Ko tohi tala ngā ue. Tohi kore ngā ue. O koe ke te whia ma ko minimum qualification I tongana. O ku whia ma bena te form fitu mo ngahi degree ma alungange. Ai rewa ku si o rewa ai pure anga ia. Koe rewa ke te aunga ai form ni ma ia. Sivi form ni ma ia. Koe ke te whia ma ui ha ngā ue. Koe minimum qualification ke ngā ue tai ni mi koe form fitu. Ta ko uhinga peho no wa koe COVID. Ai ko uhinga lalahi e ua na e o mai he pare mia pa ko minister ko ia ke uhinga ko hono to'o. Taimi ta tau pe ko na tala noa ki he palpare ma ko hono to'o o klasiko ni. Ka toki albeka e whanawa ko sivi he formu no piveni. Io e solo Koe uhinga ko pe ko old mindset I e whakaukau qualification ni. Koe whakaukau pe ia koe uhinga sivi
ke awotea ke qualification ka ko uhinga CV i context o assessment ni pa mo education ko uhinga CV ke tokon ke identify matawai fe tu ke fire intervention ke better prepare ai tau kau wako ke next level o kai ko uhinga pe ke mai poko ko makamalunga pa qualify ko na ko kau mo tu ai sol he te ke tau hiki mai me vata ko kau fo introduce mai o technology ko osi open for market here for knowledge ngai platform kon internet and all ai ko kau ya ko na ke pe ko nga ko ke to ya ha solo ka wati kau ko hinga fo ke ai ki fo soa ke ki rock ha matangi ai ki pe au kau koi to ki fra vai ko hinga ai fai te assessment ni ilalo ke lava o identify mata vai ko hinga ka lava fai ha intervention in time ke a wo si vi ko fo mono o kala ke to la hime to ni mangeu o ha ko to ko wafi kai o te tau ke tu ki ai pe fa kau te tau e to kapau passe si vi to fai pe fo mono to ki lo ke pe mata vai he o si vi fo mono o si fo mono o si ripito ta pe ripito o sma ka o rega ke to ho kwate ko uhinga ko fai nga kau old school ya ai kau ko ai pe ko nga ne o kai ke to mahu inga ia ki pe ke oang hanau certificate form ni ma ka mahu inga assessment ni national level ke lava fa ma popo mandu fai ako ngai level ko ya ngai siasi mo ngai college ke siasi koi ka una feta kai pe he na fonga pe mo na system pe na to ka ko at the end ko pa ke tau fa ma popo ka foi national standard e tau lava o whakapapau well prepared, better prepared tau kaurites mo tau wako teu ke hoko atu. Ko whakapapau ia. Kui. Maori apito, aia koe whakapapau iha ne tu he tainimi e piven, aia koe o mahino be he tainimi he talanoa kone ku tau whahoko, me he tau whaaki koe. Niku ngā poku tau o atu pe e whakapapau ke lama wakai ki ai kakai ko toa pe ko ta whaaki e ko mai he pure anga pa mo na wakai aki na tolu I he ta whaaki ko ni he ko ilo ko taha ko to taha o ku ke ilo lahi apito ki he reform ko na e whahe waf taha ni ma I ne tu ko a honi e piveni I he whakau ko solo taxonomy o ke ngā awe aki he pure anga tonga pe ko liri ui aku o koe ki te ngā awe aki he tainimi he kai ke nau te lau na to tēnā wei me ai. Koia. He kono inga he kai koha foi piecemeal approach. It was a whole process. Me he curriculum mu ke whai ako ke pepa CV, a mono report. Ato foi mea kau nau whi kau aka ato. Koe me enia o kai koe ke nau he hoko atu. Ke nau hanga tuku hifo. Me he form aina fai reform wa silapa ai form fitu form mono mo form nima ke nau tuhi foi ngau ko ya arrivo ke o ke klasta so ko no uhi galere ke o atu pe ko he klasta ha ai fa na wa ko o provide he curriculum mo clarity ke ta tau be me wa ko I ngai apiako mana do yo ke he pe kau fai ako ia koi Kau fu ablau to ia me ablau to te au fingo fu tupu tonga ni ko foi fai ako te au fingo fu he kalasta ko to ko poini le ke lava consistent me ako wako koi pe lava muy e na progress ke a go ke kalasiono o kai ke fu to la he kau kepi ke sive to tolu afe tata uma waka to go afe ko au go target ti mo anga fo amu ke a at least to go afe
Takon tok uhinga le ia solo ke tau ai university. Koi. So tau le aki tau tole me ago hinga interest ke heia. Ko ki taha to fa about it. O ko tau kakai o kwako. Kai ke fai foi. Kai ke ha foi mechanism ia ke ne fai foi me. Mon la hea. Ai foke. Io hoko ko biven. Oia. He koe whakakau koe solo taxonomy. O kunihanga ia transform a whakau atamai e kaureka. Me he ako mauloto. Ke nau, ke toi innovative na whakau. He koe te hanga he solo taxonomy ia o timan ke nau tari e hui aki hafoi ilo nau. O hanga he solo taxonomy ia o building blocks ke na wa for highest level of intellect time ya go na lava innovate time na lava analyze he ka parte ke whakau ke whakau ni so he kai te ke lava analyze ha me kai o leva ko ke lava ai ngai fo ire volo ka toa milala ke lava tau pe he kai te ke lava analyze me lere ka leva ko ke ilo ngai konkonga me lere component. That is the level 1. Pake ilo na ngai function. That's level 2. Pake ilo na whekau in the relationship. Pea ke toki lawa rewa pe. Kapai ma mahai vai e pehe mea. Kapai te ke toki lawa rewa analyze. Ta tau e pe ko ha whainga subject ko whainga topic. Mea panga pe ko tau lai tau whanongo. Tau kau analyze o ko ke nau ina toi mea. Whekau aku mea ko ia. Ka ko huinga foke e poini. Ka pau ko foi structure ia te tahanga oanga ke whanau me ngā hire wolo. E mo ui te tau whatonga atamai e whanau ako mo ui. Whakaukau. Nau whihui e wai. Kai ke pete tau create better people, better leaders. Koe whainga whakaukau ko ke tau focus pe he kau elite. Pero ki kau foi top 20%. E whakaukau e koe ke tau lau te tō o tokoni e ai whanua. E whakaukau mo tu ai e taimi koe ke pure whawata. Ai e whake e piveni koe, ke tuu koe ni koe ai whakaukau, mahino au pito hono o mai koe ke te mahino ange, taimi koe ki mua ia whaitariha pe e uwhai ako ia, umea koko kuna whanga whai pe fua ka kona taimo o atu ai koe ai whakaukau koe ni, o pitoe atu pau ka nau tolu ke nau wako i ngahi mea koe ia hange koe ngahi mea whaa koe ni kuke tala noa ke he solo taxonomy o kuke o mai ngahi whakaukau e whaa ke lava ki reka ko identify mea fua. Kone tuu koe ia, o te hanga he sistemi o te wakai i mo whai ako ke whapapau i o kune ako i whanau he mea koko atu he sila pā mo ngahi mea koe ia, o te wakai me mea pehe ke mahino koe whai ako koko i tailulu i wawau mo whai ako koko i taku i lau mo whiefua o kunau whai pe silapa tatau pe ki he ke whanau o tau pehe pako GPS a pau tau tāno he GPS a o te wakai me kau whai ako he nau ngā ue i he whai sistemi koe ni Mana tu e solo wai pe foi sistemi e kau whai ako tau ke whai ako pau ke nau resi sita whai ako ka koe at the end of the day koe mea tene hanga tala mai o ku effective e o whae kau mea koe koe e ola koe sipi koe e bien toki we enge telefoni ku ke io kona kuongo mai koe nau ki ngau e ha moa ta koe ki POLOKALAMA he literacy and numeracy koe ai koe ola koe sivi tanak ma kehipe ya ku whai rewa ai mea gui koe teachers appraisal whai appraisal e kau whai ako tanak kehipe nai whi maureo e ha moa ke hanga moa o structure foi sistemi ke ulava
troa correlations. Yo lava troa correlations ke kau fai ako mono appraisal lo. Mo ola si. Si ko time na mari. Yo time na appraisal ko fai ako asimayo provisions. He time na fai ko appraisal independent fai pe he kau mau mafai. Yo time na link mai ke ola si. Kaya hata haya he kau si na pass. Koi. Ai ko fe hui le wa. Ko fe foi proficient ko ka mo foi fe la ko ok mo ni. Eu sei que winga e lauso. Ai ma winga ko ai hua teknologia ke ne hanga o faka ata ai kau falere ako ke na lava o analyze ai tunga gai na kau fai. Koi. Alo tama inspekitaya o assess mai tam fai ko lele proficient very proficient of it. Fe ko tam ko si vi tam ya ta hai la de kau si. Ko fe. Ko winga e ko fata no ko pau te troa ko relations. Koi. Me national examinations ke tunga gai kau fai ako. Ke la vai se hia sei. Que pe ai ko para pare mai ta fita la ta dombo ya e pasiki. Koi. Ai leva con e tu ko heta ni mi e piveni ko te site pre angai ke to ai CV form ni ma. Ai ko ala ke pe ki fana wa ko me form 1 form 2 al pe ai ko na wa pe ko ke form fa ni ma na toki CV pe form 1 no pana toki si ole vai ke hoko atu ai leva ko ke te fra hoko CV a ko ni ba ku ke austrano mai ke ngahi wesia kake te whama abopo mai be piveni poko haha te mea ku ke sio ki ai lava whama abopo ke ta polokalama koe aho ni ka ta toki hoko atu ka ta te whenga bena te lava mau hawhoi taimi ke ta te hoko atu ai ko ilo pe koe moe ko wakai hifo nai o mai moe feeling hai poate kake kataki nofo pehe ako he whi polokalama koe ni ke ngā ke osi ake ta whi polokalama koe ni Oye so koe mahu inga fuki ako koe e whakatala noa koe ke he mahu inga e solo ke kau e kau ako hono tala noa ai hala whanonga ai ako ke taulawa o taaki mai uhinga maka tuunga lelei he kai ko fotua ko whanua whaka offai he kapau te tau tuange pe ai CV ke tok whai pe he formono ai ko tau whaka osia tau pepe te toko tau wha o siya ko form fitua ko tau ura ke university. Koi. Ko ki toko si pe ako ko ai ko no molo pe ako ki pesete wa no ko hot ko to pe. Na tolu pe te na benefit me fu fitu no miliona o totong tu hau e kakai e tau geta. Koi. Ko e kusio o kuai unfair element au pito. Lahi au pito. Hono whakamalohi ai lao ke ave he whana he mātua e nau whanau ke ako. Kai ke ia mechanism ke ne hanga whakapapau o kuako e re kai i whare ako. E koe mea o kou pehe ai e na e tō e whamamawhai pure anga koni na e tōko si he wheitu hala ai ni ako asi mai ko he ko time go hoko mai me ko na winga e toka tiu ka to e me na langa shutdown ka to ai ako pehe yang hai whakau o tonu ke kau mai e kau ako kau e ka kai e whanua hano tala noa e kai ke utui ko whakau whakapotapota ke tau rife u assessment ni ko pehe tokua ko pehe io ko meta na ufanoa ko pehe tokua ko konga ya ta I leaving no one behind ko rife me ko te na mateu te wai ke how ko leaving no one behind ko make sure that everybody learns make sure work with ta ko to o ko leaving no one behind and now heka pas ka do alu
Tai ako i. Ai ko sio ko whakau whakawale. Solo ko he iro ko tu hanga fatonga yo ku hesitate ai to lahi he mea. Ka ko mana to ya ke talalo to ko ai fai kau ti amane ko ne sio ko ki he sio kita ai kau siu he time when I taki ai na to ko ngai fu question pa. Not even a single person e fute. O ulau miliona na taki pe alu kai ke hata ko nga ko na sio kita. Kai hata haya ko ulau ke kapau na fute e moete fu manganga pa. Lere pa mama na moya da fai. Ka ko taki atu pe si lue ai pe na mate ka to. Kai pe ke ha foi sino ta e fute. Ko ku whaka kau ke mea kon taki ke ko alu e ako. Ka pau o si hala pe ai mea putau sio mata pe ki ai. Fe mea ko is an abstract level ia. Foi level ia ko ke tau lava. Toi whaofangi ono teu e whanau ia. For better people, better leader for tomorrow. Panga i whakau. Kai ke te tau tūlua tau tōria ke toi alu ke toi wā mama oange tū maare ma tū tāmaki. Ke toi lahi angai palpare ma whakasosiare. Panga i whakau kau te mini sol. Koia. Malo pito piveni peko tui ku whamalo lahi atu he whakatalanoa koni ku ke whai koni i he ako. Ange koe ku wanga maheni kai kai koe ku nau mui he POLOKALAMA. Ka hape whainga isiu whoko o ta talanoa ki ai o ku whawhela be i pe ki he sistemi he koe te whtoi ka veinga e o ta nofo wakai ai te whtoi sistemi. O ta tawa bepe ku sai ke whanongo pe koe ke lelei ke whanongo ka ku atu e whakaukau koe ngā ke tau whiako aki pe mea mo lava ke nau te sio ka enkolo ta. Pe toki whahoko mena. Whirika ku whamalo lahi atu he lava koe POLOKALAMA. Mea mahu inga apito ene ako, kau ia he ngahi teftoi mea mahu inga. O ku whato wholowholo mau pekia e tui. Ako koe mo ui me hafua ngahi isiu ko to wholowholo ki ai. Pea ku mahu inga hange ko tala noa ku koe mea enu totonu ke tala noa i lahi. E he kakai e whanua pe me kakai ako. Ka ku hange u ki tuku noa i mahalo maalunga ange tokanga kakai ki he COVID piveni. Ka ku te aha mete ke te tokange ke e whakakato aki. Ka kai te ta toki wakai hawhainga maari e ke ta toki hoko atu ai. Yo saibe sol pa ko fiu ma bego lolo ta taimi. Koi. Ai malo ma whainga maari o fat. Kia, o fat. Malo apito. Wha malo ati ka tingi motolo e kainga mo whanongo mahi tau POLOKALAMA he ahoni. FATUFONUA fo au. Pea mo PIVENI PIUKALA. Wha malo lahi atu he lava ke kakato koe tau POLOKALAMA he ahoni. Hange koe ku mo wanga maheni ki ai koe wiko o sipena kai ke lava o atua e tau POLOKALAMA mātunga i he interneti kai pe ke lava whaha whelonga ahoni o ku whawhiawhia ko ngā ke lava ke whai whelonga ki e ahoni pe aku ke tawa taina pe i ho i heni he ngahi POLOKALAMA ko tau pe ku whahako heni ko hai ai komen puka tokoni ke o mai koe ke ahataha tene hanga o wesia koe pe ahwhai o ke tawa taina pe ke o mai ha komen ko mea beku mau kore matorea ke ngau e penga he lea lelei pe ku ke popo pe koe ke popo ko mea lelei ki tau whiako aki pe ngai POLOKALAMA ko toa peku atu ko e toi ngai POLOKALAMA ki ahoni ko e hoko e taha mahalo ka minite wanoa miheni o ku atu ai POLOKALAMA ko ia ko e whawhango sai o nepe mo whaifikau sales waka ko e hoko e wha i he ahoni ai pe e o atu ai POLOKALAMA ko ia ko tala no ako mo politikare ai o atu whawike ua pia mo wha palofesa i no ke huakau ko a pongpongi ko e POLOKALAMA ia pia hulo wifi POLOKALAMA e hulo wifi pia mo kafoi ka stake e o atu he time wha fiafi a pongpongi pia ko wike kaha urewa tu site e toki e hu mare vai e POLOKALAMA ko ia
I he taimi wha e whiawhi e tūsi te wika hau, e hu mea polokalama koe pultousa, ai ka tūsi te ia wiki ka hau, whataha pe mga hi polokalama pe koe o atuanga maheni pe mi heni, hange ko ia ko o mo wanga maheni ki ai. Whamalo lahi atu ke tiki mo tolu kotoa pe, mo whaatokoni mai, I hono sponsor ngahi polokalama ke I whamalo lahi atu ke tiki mo tolu ki a pina, mo ke I mauivi hono tokoni e tau ngahi polokalama, ta dot fito ki e kautaha ko ia, ko e South Pacific Loans, Staleki Tupou, o ko whamalo lahi atu ki a Staleki, kau ma South Pacific Loans, ko kau sponsor I ngahi polokalama o atu pe mi heni e taimi kotoa pe, whia mau no I New Zealand, whia mau ke whainga tono no beo ke whia mau ke whaiha tokoni whapaanga o na ngalo I te koe ai kautaha no koe ni Staleki Tupou ai o ko South Pacific Loans ko whika na whamo o I no valu ngeau valu hiva valu no valu ngeau valu hiva valu te ke lava o talanoa ki a Staleki Tupou I he South Pacific Loans te pete nau lava lewa o tokoni atu ki te koe. Neongo o ku lotonga lockdown ni a tonga eiki, ka ku kei whamanatu atu pe tau whare koloa wala koe page fashion store I loto nuku alofa, hanga atu ke tau me pe a building. E toki whaaongo atu pe taimi te nau whokia I o ngā aue, e whawhalala ia pe me pure anga, ko hai taimi, e whakaatai a lockdown. Nai o si tari pe e he potungai mo ui pe mo e pure anga, ke whaifatongia pe ai kautahani, page fashion store I he ngahi taimi whataputapu I koe ki mua he lockdown I koe ni wikeni ka koe ngā koe lockdown whahoko malolo I ngahi business kotoa e toki whaaongo atu pe taimi I tēnā whokia I whaifatongia walu fitu noa ono nima ono wha I he taimi ngā ue te ke lava o telefoni ai ki he page fashion store ka ke orewa ke whoki ai ke ose lockdown pa ke toki telefoni ki he taimi ngā ue e toki o atu pea me nau pesi ko ia ko page fashion NZ I he Facebook a te ke lawa mauai ngahi update ki he kautaha ko ni ko page fashion store ko e tuak wha ose pe ko lawa ke o atu he ni ai te ke lawa o huke nau pesi Facebook o like ai ke lawa maui ngahi pe te ke follow ke lawa maui nau ngahi update ko doa pe ngahi vala opuna o atu whakawhau whaupita ngahi wala ngai ka whamalo lahi ki he page fashion store I he toko ni opuna o whahoko ka ke ngā tai koe tau live stream ai te maulawa o whahoko foki ai live stream e he Vipon Media iha whahenga kātoanga pe I New Zealand te ke lawa whetu taki mai ki te au he noa wataha ua noa nima noa ano noa fitu pe koe whātaha walu. Noa hiva whātaha walu, nima whā tolu noa. Te maulawa o whaitā, I hao whainga kātoanga, hange koe Māori, koe putu, koe birthday, graduation. Ka pēha whainga kātoanga I New Zealand, te maulawa o whahoko I a maau. Peka pau ke whia mau ke whahoko mei tonga, ai live stream, koe te kalapa whitu taki mai, ki te au, I he ku Facebook a, pe Messenger, pe telefoni, ko hape mea, e whainga fua ki te koe, te ke lawa whetu taki mai ai, ki tau talanoa, ki maulawa o whakahoko, ai ngai kātoanga, ai ngai function ko ia, live stream ko ia, ki mamata mai ki ai, ho ngai family, pe me tua preanga. Ko ngā tai e tau polokalama ko ia ki ahoni, pe mo whamalo lahi atu ke tingi mūtolu, ka tau toki whilongo aki, I he taimi hoko ko ia ai taha.